Cộng hòa Xã hội Chủ nghĩa Việt Nam độc lập tự do hạnh phúc. Mà ngày 13 tháng 3 năm 2020, quyết định kiện toàn Ban chỉ đạo phòng chống Covid-19 gây ra trên địa bàn xã Nà Ngịu, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Nà Ngịu. Koj niam, hais tias tag kis kuv yuav nrog koj hlais nplej tab, lawv tam sim ua ntawv tuaj hu kom tag kis mus ua công sự no mas koj mam mus koj lauj. Ua yog, tag kis kuv twb tseem tias kuv tseem yuav muab koj cab mus hlais ib hnub nplej no hos. Tej me nyuam los twb mus kawm ntawv tag, pheej cia kuv ib leeg ua es kuv yuav ua yug tau nej na. Koj tej niag hauj lwm ko koj dag xwb kag, tsis muaj tseem ceeb dab tsi pob. Poj niam dag tsis, koj tsis pom puas tag kuv twb dom ne. Es Cộng hòa Xã hội Chủ nghĩa Việt Nam độc lập tự do hạnh phúc no yog dab tsi koj puas paub, koj nim cem kuv tag npaum li koj. Au yog, kuv saib lub zej lub zos no luag tej koom txawj mus ua hauj lwm tab luag ua tsis thooj koj na, koj ntshe niag dag ib nrab pob. Koj tus me poj niam dab tsi dag qhov twg na, koj ntsia ne, es qhov no ne luag ntaus thwj liab ploog yog tuaj ne es koj tseem tias kuv dag koj. Koj tseem muab kuv piv tias lub zej lub zos no es luag ua hauj lwm nws tsis thooj li kuv. Koj puas paub na, hauv zos no na kuv yog tus loj dua sawv daws na. Koj tsis pom kuv tej ntaub ntawv qhuas ne, pawg lug li no ne koj pheej tias kuv dag koj. Cuag khav yog hais, yog yuav hais kev txawj kev ntse ces lwm qhov ces kuv tsis hais tab yog hauv lub zos no ces kuv ntse hla hlo txhua tus lawm na, hais koj paub na. Txiv, noj mov tas muab nyiaj mus kawm ntawv. Koj niam muab nyiaj rau kawm ntawv. Kom koj txiv muab mas, koj txiv twb khav koj txiv tej nyiaj hnub nyiaj hli ne. Nyiaj kuv tshuav tiag tiag, nyiaj loj twb tau tau es. Muab koj liab pog, me tub neb yuav cas? Txiv, ua cas li ntawd xwb mas. Koj niam li, ob me nyuam li ntawd muab ib leeg 200 rau ntawd, yuav mus kawm ntawv. Au yog, kuv tshuav kiag 200 lawm xwb, kuv twb cia ntiav zos ua teb. Nag hmo kuv twb muab ib leeg 200 rau nkawd lawm es nkawd coj mus dab tsi tas no? Hais tsis li ko na koj niam, yog tub thiab ntxhais nkawd twb loj loj lawm, nyias muaj muaj nyias kev siv na. Lam ib leeg ob nyuag puas txheeb na koj muab ko, yog tso yus niam ua txiv yog yus muaj twb yuav muab ntau tshaj saud li. Tej koj yuav txaus tej me nyuam siav twb txhob hais, cia muab nyiaj rau tus me nyuam mus kawm ntawv lig lawm. Au yog, muab ib leeg 100 xwb os. Muab ntau ntau es tsam lawv coj mus ua laj ua loob ua dog ua dig, lawv coj mus ua laib ua dog ua dig tsis txim txiaj xwb. Muab ib leeg 100 xwb. Puas rau koj, 100 rau tub xwb. Yuav li xwb, coj mus yuav noj tiag. Au yog, tos kuv tsis niam kam muab nyiaj ntau los, muab nyiaj ntau ntau rau ces kuv twb pom luag tej niam txiv uas muaj muaj nyiaj pheej muab nyiaj ntau ntau rau luag tej niag me nyuam coj mus twv txiaj yuam pov haus dej haus npias, mus ntaus phaib ntaus tuv tej ntawd es lawv tej niag me nyuam twb tsis txim txiaj os. Pom cov niam txiv pluag luag muab nyiaj tsawg tsawg ces luag tej me nyuam mus kawm tau ntaub tau ntawv los txim txiaj los na. Koj tus poj niam dab tsi, koj tsis txhob muab kuv tsev neeg no piv rau luag lwm leej lwm tus na. Luag tej uas koj hais tias luag nim liam koj na, luag twb tsis yog noob nom noob tswv. Kuv peb tsev neeg no na yog noob nom noob tswv na, noob txawj noob ntse na. Kuv tej me tub me nyuam yog noob txawj noob ntse li kuv na, yeej tsis muaj hnub yuav ua li koj hais ko na. Yog yuav nrog koj cav mas, cav hnub no ntshe yeej ib hnub tsis tas, yog ua ob hnub cav ntshe yuav tsis tshua txaus cav, ywj koj siab los mas. Koj yuav, kuv hais thaum twg los koj tsa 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 koj me nyuam ua cas os. Thaum twg koj me nyuam ua cas ces koj hais koj, koj txhob hais txog kuv os. Thaum twg hais mas nws noob nom noob tswv no yom. txog lawm ces mam tuaj qhia niam thiab txiv nkawd tias muab nyiaj txiv phaib poob tag na. Yog hais cas no? Txhob qhia li mog, nag thiab tiam muab kho siab tas no mog thiaj tsis plab laus tas os. Mus los nag. Ces mem lawv cem ces koj lav. Mus tsis los nag. Txiv. Me tub neb twb los lawm. Me tub cas neb los ntxov luaj na? Txiv, txog kev siab piam tas, nyiaj mus poob xev tag kis. Siab piam, cas piam no? Kuv yog me ntxhais tub hais li, yus li cas thiaj kho tau. Txiv, plaub tsib puas teb mas. Plaub tsib puas. Plaub tsib puas. Nyob tsev hlob. Nyob, koj tuaj ntawm npliaj. Tuaj zaum ntawm roob. No lam nqa tsib puas no tej zaum txaus kho no lam yuav no. Mas nqa mus kho ib tas, tsis txaus no ib ntsis rov qab hu los rau kuv mam li nqa tuaj ntxiv na. Zov, koj tuaj dab tsi ntxiv ntawm? Tuaj thov koj ib qho cawv mus rau kuv haus na, ob hnub no tsis cas mob mob kuv duav li. Kuv tsav ciam txawj tsav rhe thiab cov me nyuam los tsis nyob lawm, tsis muaj neeg yuav nram kuv, koj puas tshuav na hlob? Cawv mas tshuav, tshuav tej Meskas os. Tshuav no ces thov ib nyuag hwj os. Ub, ntxawm Npliaj, koj tuaj nqa cawv, yog koj tsis nqa tej lub hwj loj, koj nqa lub no txaus haus na. Txaj muag nqa loj thiab ne. Mam li nrhiav ib lub loj los ntim ib qho rau koj. Koj twb zoo koj nqa lub hwj me, muab lub hwj no cia na, koj nqa hwj no mus haus. Koj cav tsiam txawj caij tsheb thiab. Cas koj muab hwj loj luaj na hlob, kuv tsis muaj nyiaj rau koj lawm. Hais nyiaj ib sim kwv tij, qhov nyiaj tiag koj tsis muaj kuv twb tsis muaj lawm, qhov niag cawv koj. Yog li mas nrog koj thov na. Kuv twb kom nej cov kwv xyaum caij tsheb, tsis xyaum caij tsheb nej saib ne. Laus laus ces ceg xav txhav thiab yog hlob. Pog laus na, pog xyaum tsheb thiab ho. Yog li ces kuv nqa mus haus na hlob na. Li os. Nyob hlob, tuaj tsis tsev thiab. Ub hlob, tas kuv pom koj muab nyiaj ntau rau koj ob niag me nyuam, koj muab dab tsi na? Puas tas ob me nyuam kawm ntawv los tab, tub hais kuv tias nkawd los txog nram kev no nkawd lub tsheb da piam nram kev, nws piam loj heev no. Kuv hais tias yuav li cas thiaj kho tau no, nkawd tias yuav me ntsis plaub tsib puas li mus kho thiaj kho tau no, kuv muab nyiaj rau nkawd mus kho tsheb xwb os. Ub, puas yuav muaj tseeb mas hlob. Koj ob niag me nyuam ntawd ces kuv pom ces niaj hnub mus ua si xwb os, ho kuv niag tub hais tias ob hnub no twb tsis pom mus txog tim tsev kawm ntawv li no. Koj yuav tsum xyuam xim na hlob na. Hlob, kuv muab ntsia mas koj hlub koj ob niag me nyuam dhau lawm. Tseem niam hlob hais mas niam hlob muab nyiaj nto pua rau ces koj tsav cem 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 niam hlob thiab no. Niam hlob neb koom tso sib ceg tas no, koj muab tsa ob niag me nyuam cai hlob lauj. Nyaj tsis li pom, tus me nyuam no mloog lus na, Ntxawm Npliaj Yeeb na. Mloog lus qhov twg los hlob? Hnub ib kuv mus txog tim tsev tsov na, niag tub mas tas haj mus nrog cov niag plaub daj plaub liab ntaus nplhaib ho. Niag ntxhais mas tas haj nyob sab pem npuab teg nrov nrov rau niag tub xwb lawm. Ntxawm Npliaj Yeeb, Koj mus koj tsev, kuv saib koj muab hais lus ntau dhau them heev lawm. Xyov tes yog koj tsis nyiam kuv ob tug me nyuam koj lam hais los yog ho muaj tiag, tiam sis mas tsis txhawj, lub zej lub zos no ua ces kuv twb hais luag twb yuav kuv lus tas tib si. Kuv ob tug me nyuam ces kuv tsis txhawj hais, tsis txog nej hais os, kuv mam li hais kuv xwb. Ua li mas niag hlob los mas, hais zaum twg los koj tsa cai li ces kav chawj koj mam hais koj. Hais ob niag me nyuam xwb los tsa cai, ib hnub twg mas nws yuav thov kuv ua kwv xwb li mas. Neeg dab tsi tuaj thov cawv los muab tej neeg cawv los los rau tej neeg hais dab hais tuag paub li, nqa lub niag hlwb me me xwb, kuv niag hlub hlub muab lub cawv loj kawg rau paub li liam faj muab. Neeg dab tsi.